يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. АллахӀ Дала шен сийдолчу Къуръан чу боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب. سيقول السفهاء, сонта нах тӀехь эр ду боху Дала. أي الجهال, сонта нах, жахӀилш, кхетам боцчара. الجهال جمع جاهل ду иза. ЖахӀил бохучун жамӀ ду. أي الأحمق، أي خفيف العلم, кхетам кӀезиг берг, сонта нах бохуш. سيقول السفهاء من الناس, нахах цхьаболчара, أي اليهود والمشركين, боху Суютичо, رحمه الله. سيقول син, яъни, цара алале, аят доьссина, яъни, цара эр дуйла хууш, ша дерриг хьалхе хууш волчу АллахӀа боху: سيقول السفهاء, сонтачу наха эр долуш ду, من الناس, нахах, أي اليهود والمشركين. Цигахьа мушрикинаш هم اليهود аьлларш Ибн Ӏаббас къовл ду, яъни, من الناس аьлча, хӀокхахь Суютичо اليهود аьлла хьадалийнарг, هذا قول ابن عباس رضي الله عنه. والمشركين, мушрикинаш аьлла, яхӀудаш мушрикинаш аьлла далий Суютичо, رحمه الله. Уьш мушрикинаш хилла бохуш дерг Хьасанул Басри, цуьнан къовл ду, мушрикашка аьлла. Кхузахьа Суютичо, رحمه الله, ший хьагулдина уьш, яъни Ибн Ӏаббас къовл, Хьасан къовл, юха цхьаболчара уьш мунафикъаш хилла аьлла. Цигахь лууш долуш. Делахь Суютичо хӀокхахьа اليهود والمشركين аьлла, и шиъ гулдина, яъни Хьасан къовл, Ибн Ӏаббас къовл. سيقول السفهاء من الناس, нахах цхьаболу сонтачара эр ду: ما ولاهم, мича хӀумано дӀахьовзийна уьш, أي أي شيء, хӀун хӀума ду, صرف النبي والمؤمنين, элча, عليه السلام, цуьнца бусулба нах дӀахьовзийнарг, عن قبلتهم التي, оцу къилбанах уьш, كانوا عليها, шаьш тӀехь хилла болу, على استقبالها في الصلاة, шайн ламазехь тӀеберзарехь, وهي, иза Байтул-Макъдис дара. والإتيان بالسين, боху хӀинца хӀокху Суютичо, и син дала дара, سيقول аьлла. الدالة على الاستقبال, тӀейогӀучу ханна тӀенисвеш долу, и хӀунда далийна ду? من الإخبار بالغيب, къайлаха дерг хоуьйтуш аьлла ду иза. Яъни къайленах хилла ду хӀара аят. Цара хӀинца и аьлла а доцуш, алале аьлла доссийна ду хӀара. Мича хӀумано дӀахьовзийна уьш, бусулба нах? Яъни хӀокхахь лууш дерг хӀара аят хьайна хьокъехь ду? Элча, عليه الصلاة والسلام, Мадинате дӀаваханчу хенахь, хӀижрат, Элча, عليه السلام, асхьабаш дӀабахча, Байтул-Макъдис тӀе а вирзина, ламаз деш хилла Элчано, къилба агӀо дина Дала цунна. ТӀаккха яхӀудашца уьйр лацийта, кхидолу белхаш нах тӀехь хьадуьйцур ду вай, Дала хӀоттар хьикмат хӀун дара. ТӀаккха цхьаболчара 16 баттахь аьлла, цхьаболчара 17 баттахь, иштта, приблизительно оццул хан чохь Элчано, Ӏалайхиссалам, Байтул-Макъдис тӀе а воьрзуш дина ламазаш. ثم حول, цул тӀаьхьа хийцина ду, яъни КаӀбе агӀо хьабецина. Элча, Ӏалайхиссалам, Мадинате дӀаваххалц КаӀбе тӀе боьрзуш бара уьш ламаз деш. Юха Элча, Ӏалайхиссалам, хӀижрат динчул тӀаьхьа схьахьаьржаш, Элчано, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа Дала омра дина, Байтул-Макъдисе берзинера уьш, 16 баттахь аьлла, цхьаболчара 17 баттахь, иштта цара цу агӀо боьрзуш динера ламаз. ХӀинца Дала и къилба хийца лиъча хӀинца, оцу агӀо Дала берзийтина бу уьш Делан омранца. Юха АллахӀа хьаберзина КаӀба агӀо аьлча, цара эр дерг ду хӀокхахь, إخبار الغيب. Суютис хӀокху бохуш дерг сийна далар дара, الدالة على الاستقبال, тӀейогӀучу ханна далийна долу تسويفا, яъни سيقول السفهاء аьлла долуш долу сийна, من الإخبار بالغيب, къайленаш хаийтарх ду Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. قل, ахь тӀаккха ала цаьрга, маца ала дезаш ду? Цара хӀинца аьлла дац иза, яъни Элча, Ӏалайхиссалам, дӀаверзале хилларг ду аят васа. Цара ала ма аьллинехь, сонта наха: «Мича хӀумано дӀаберзийна хӀорш окху тӀера, хӀинццалц эцу агӀо боьрзуш бара уьш, хӀинца хӀокху агӀо хӀунда бирзина кхечу агӀо?» аьлла. Цара и ма-доллина ала дезаш дерг хӀун ду тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам? قل, дӀаала боху АллахӀа: لله المشرق والمغرب. АллахӀ Далла ю малхбале а, малхбузе а. أي الجهات كلها, ша мел йолуш йолу агӀонаш а. Яъни машрикъ, магӀриб АллахӀан ю, йиснарш цуьнан яц боху дац иза кхузахь, баӀд хьахийна, кулл лууш дерг ду иза. Яъни машрикъ, магӀриб Далла шен ю боху, цу юкъа мел дерг, кхин гондахь дерг ша йолу агӀо боху ду иза. أي الجهات كلها, массо а агӀонаш а. فيأمر بالتوجه إلى أي جهة شاء. АллахӀ Дала омра до верзарца, إلى أي جهة شاء, шен луучу агӀо верзарца. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Жалла, цуьнан лаам царна ду шен луучу агӀо нах берзабар. لا اعتراض عليه, Далла дуьхьало яц, яъни Далла дуьхьало еш яц оцу хӀумангахь. Боху ду, къилбехьа верзар, Байтул-Макъдис тӀе вирзичи, КаӀбан тӀе вирзичи, АллахӀан омранца хила дезаш ду иза. Вешан омранца, яъни вешан иттибаӀул хӀава йолуш, шен лаамца бирзина ма бац цхьа КаӀбехьа, кхечу агӀо, къибла АллахӀа хӀоттийнарг ду. Изан хьажий цӀа хиларх, цигахь ИбрахӀим доьттина хьажий цӀа, къилба дуьххьара доттар дийцира вай хьалха дӀадаханчу суратца, аятехь. Цигахь КаӀбан, яъни, цхьаболу мушрикаш, жухӀалаш, бусулба нах цӀенонна Ӏибадат деш бу, цу тӀе ламаз деш бу уьш, бац дера, цӀенонна Ӏибадат деш цхьа а ма вац. ЦӀа, цхьа точка определить дина Дала, эцу дӀадерза. АллахӀан омрана муьтӀахь хуьлуш ву цу тӀе верзар. Кхин и КаӀба даздар хӀун ду, Дала и даздина дера. Далла лиъна и эцци дӀадерза нах. Изан цу чохь болу нах, оцунна го баьккхина дӀа ма хуьлу цхьана агӀо ца зийтта. Эцу агӀо верг хӀокху агӀо хьалаверза, эцу агӀо верг, дуьненна мел верг, оцу КаӀбе эцу агӀо тӀе верза. Иза цӀенна оцу КаӀбан Ӏибадат деш цхьа а вац, оцу КаӀбе тӀедерзар АллахӀан омра ду иза. ДӀогахь Адаман, Ӏалайхиссалам, АллахӀа сужуд де аьллачу хенахь, хьакъикъатан сужуд Адаман ма дац иза. Яъни АллахӀан омра ма ду иза, АллахӀа сужуд де аьлча, сужуд АллахӀан ду. Адаман цо бахахь а, яъни боху ду вай, АллахӀ Дала омра дира цаьрга охьатаӀа аьлла, и вазвайтар ду цаьрга. Но АллахӀан омра кхочушдарца цара дина долу сужуд АллахӀан ма ду иза. Яъни Дела вазвархьама, Делан омра кхочушдархьама бен цара дина дац иза. Иза къилбехьа вай дӀа а дирзина, КаӀбан тӀе а дирзина вай сужуд дичи, КаӀбан деш цхьаммо дац сужуд. АллахӀан омра кхочушдеш вай. АллахӀан лиъна цу агӀор дӀа а дирзина сужуд де. И ду Дала къобалдеш. Иза новкъахьа: «قل لله المشرق والمغرب». АллахӀа шен луучу агӀор дӀаберза бу нах. Машрикъ, магӀриб шена ю боху. «يهدي من يشاء», шена луург нисво Дала. أي هدايته, нисво лууш верг. «إلى صراط», أي طريق مستقيم, нийса хир болчу некъа тӀе. Вай хьалха ма-дийццара, АллахӀ Дала шен некъ шега верзар, шега диллина мел болуш болу некъ сират лелийна Къуръан чохь. Иза иӀжаз ю иза, хӀунда аьлча вай хьалха ма-дийццара, сират бохучун аслан ша жамӀ дан дац. Цхьа некъ бен ца хилар. أي يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Нийса хир болчу некъа тӀе Дала нисво шен луург. صراط مستقيم. Цхьаъ бен бац и некъ. طريق مستقيم، سبيل مستقيم، سنة مستقيم. Кхин, яъни некъ бохуш Ӏарбойн кхидолу дешнаш цига лелийча, жамӀ даккха тарлора цунах, цхьаъ а шена жамӀ доцуш долу. Даимна муфрад деана долуш долу сират, لا جمع له أصلا, и лелийна АллахӀа Къуръан чу шен некъ бохучу меттехь. يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم, нийса хир болчу шен некъа тӀе нисво АллахӀа шена луург. Догахь кхин цхьа меттиг билгалъяьккхира вай, субул аьлла меттиг ю. Дала Къуръан чохь: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Цхьа меттиг. Эццахь АллахӀа: والذين جاهدوا فينا, шен некъа тӀехь къахьоьгуш болчарна, لنهدينهم سبلنا, ша шен некъаш лур ду. إن الله لمع المحسنين, АллахӀ Дела дика деш болчаьрца цхьаьна ву. Эццахь субул аьлча, АллахӀа дуьйцург иджтихӀад санна хьахийна, яъни, والذين جاهدوا فينا, тхоьгахь къахьоьгуш берш, я дин даржадарехь, дин тӀехь къахьоьгуш берш аьлла маьӀна ду цуьнан, хӀунда аьлча цигахь جاهدوا боху, بمعنى جهاد ца хилар хӀун ду, аяту сайф доссале Маккахь волуш доьссина ду и аят. Цу хенахь тӀом барца Ӏумар дина хилла дац, иза джихӀад цигахь лууш дерг, дегӀаца къахьегар, дин тӀехь къахьегар. والذين جاهدوا فينا, Делан некъахь къахьоьгуш болчарна, لنهدينهم سبلنا, цигахь аьлла Ӏеламнаха субула дагардалара, سبل الخير, яъни سبل الخير كثير, садакъа, мисала, ламаз дар, марха кхабар, хьаьж, закат, анваӀаш ма ду уьш. Яъни АллахӀ реза веш долу субулаш ду уьш, уьш лур ду ша. Яъни тавфикъ АллахӀера ма ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен девешин кӀант Ибн Ӏаббас: والله أحبك, шена хьо дукха ма веза. Ахь шена гӀо делахь хьо ялсамани чу вахийтар тӀехь къахьегарца. Яъни ахь хӀора дийнахь АллахӀе доӀа делахь: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, алахь, аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀедиллира цунна. И Элчано, Ӏалайхиссалам, шена дукха везар гучудаьккхий, шеца хьо ялсамани чохь хила, ахь къахьега деза хьуна, аьлла, шен девешин кӀанте. ХӀун дарца? أعني, суна гӀо де ахь, я АллахӀ, على ذكرك, хьо хьахавар, على شكرك, хьайна баркалла алар тӀехь, وحسن عبادتك, хаза хьайна Ӏибадат дар. Яъни цуьнан анваӀ шорта ма ду, Ӏибадат дар дуй, Ӏуьйкъана гӀаттар ду, стеган хьаште хьажар ду, къинойх ларвалар ду, дика хӀума дар ду, тасбихь дар ду, уьш субулаш ду уьш. АллахӀ Дала луш ду уьш тӀаккха. Амма шега тӀевогӀуш болу некъ массо а меттехь АллахӀа сират хьахийна, амма ша дӀалуш долуш долу хайраташ субул хьахийна цигахь. Яъни цхьаволчун шубхӀат хилахь, тӀаккха Къуръан чу субул аьлла ма ду, тӀаккха турукъаш хила, тобанаш я йиш ю аьлча. Ай, цигахь лууш дерг и дац. Иза: لنهدينهم سبلنا, ша лур ду царна некъаш. Ша реза веш долу некъаш. СагӀа далар тӀехь пис валахь, комаьрша воккхур ву иза доӀа бахьана долуш. Яъни Ӏуьйкъине гӀоттуш вацахь, Дала Ӏовна лур ю цунна Ӏуьйкъина гӀатта. Вон долчу хийра вацахь, АллахӀа тоба лур ду цунна. Субулаш ма ду уьш. Амма АллахӀа шена тӀебогӀуш болу некъ хьахийначу меттехь: يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Хидаят юьйцуш АллахӀ Дала цуьнца хьахийначу меттехь, цхьанна меттехь Къуръан чу сират бен карор дац. Сират, яъни لا جمع له أصلا. Цхьа жамӀ дац, цхьа сират, цхьа некъ бу АллахӀна тӀебуьгу. ХӀун ду иза? أي القرآن والسنة. ХӀунда аьлча Къуръан ша, цуьнца, яъни екъа цӀена Къуръанца Ӏамал еш дац, екъа цӀена суннатца, шиъ цхьаьний хила дезаш ду, ши тӀам бу уьш адамийн. Яъни ши тӀам бохург ду, киная. Яъни цхьана тӀемаца Далла тӀе кхочур воцуш, яъни хьалавер воцуш стаг. ХӀунда дерг Къуръан хьуна хиъча, хьо суннатца Ӏамал еш вацахь, суннат ду шолгӀа вахью. ХӀунда масдару ташриӀ Къуръан суннат ма ду. ХӀунда аьлча хӀокху аятехь хӀинца билгалдийр ду вайна АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазарций бай Къуръанах кхетар воций, Къуръанца Ӏамал ялар йоций цхьаьнгге суннат, Къуръан шиъ, хӀунда: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ша шегара хӀума дуьйцуш вац элча, Ӏалайхиссалам, АллахӀа доссийна долуш долу вахью ду иза. Къуръан хила иза, сахьихь долуш хьадис хила иза. صلى الله عليه وسلم. Юха АллахӀа боху: يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، أي طريق مستقيم. ХӀокхахь сират бохуш дерг بمعنى طريق. Яъни вадихь. أي دين الإسلام, ислам дине. أي ومنهم أنتم, царах шу а ду, яъни АллахӀан лаалийна нисдинарш. АллахӀан лаамца бен цхьа а нислур волуш ма вац хӀокху дуьненахь. ومنهم أنتم, يعني الصحابة رضي الله عنهم. دل على هذا, кху тӀе нисво, и сахьабаш цигахь лууш хиларна тӀе нисво боху Суютичо, رحمه الله. دل على هذا, يعني ومنهم أنتم бохуш долчун тӀе нисдо вай, وكذلك аьлла кхидӀа хьадалийна долчу аято. وكذلك боху АллахӀ Дала عز وجل, иштта, كما هديناكم إليه, ша шу цуьнга нис ма дарра, яъни шен нийса хила болу сиратул мустакъим тӀе шу нис ма дарра, даре терра, جعلناكم, шу дина-кх боху Дала ша, яъни асхьабаш боху иза, يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم, хӀай Мухьаммад уммат, أمة وسطا, юккъера уммат дина шух, خيارا, дика долуш, عدولا, нийсо еш. لتكونوا, шу хила, شهداء على الناس, нахана тӀехь теш, يوم القيامة, къематчу дийнахь. أن رسلهم, церан элчанаш хилар, بلغتهم, шайн дин дӀакхачийна. ХӀора уммата цаьрга ваийтина волу элчано цаьрга дин дӀакхачийна хиларехь, къематчу дийнахь шу тешаш хила. ويكون الرسول, сийдолу элча Мухьаммад, عليه السلام, кхузахь лууш верг, ويكون الرسول, элча хила а хила Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, عليكم, шуна тӀехь, яъни шуна ду, شهيدا, теш, أنه بلغكم, цо ша шуьга дин дӀакхачийна. Кхоккхахьа, وكذلك جعلناكم, шу дина, أمة وسطا, юккъера уммат элира кхо. Иза юккъера уммат бохург, خيارا عدولا, нийсо еш, диканаш долуш, къематчу дийнахь элчанашка деана долуш долу рисалаташ, уьш дӀакхачийна аьлла шу теш хир долуш элира кхо. Иза хӀинца цигахьа Элчано, عليه الصلاة والسلام, дийцина Бухари, Муслим чохь хьадис ду иза. Къематчу дийнахь, цхьаькхахьа, جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Нахана тӀехь шу теш дан къематчу дийнахь, церан элчанаш дӀакхачийна. ТӀаккха Сахьихь ал-Бухари чохь деана хьадис ду, Элчано, عليه الصلاة والسلام, къематчу дийнахь АллахӀ Дала Нухь-пайхамар, عليه السلام, валор ву. يا نوح، هل بلغت رسالتك؟ Хьайга ша доссийна элчанал дӀакхачийний ахь? АллахӀна дика хаьа, цо дӀакхачийний хаьа, массо а хӀума хууш ву. Хьалхе дуьйна, цо дуьнен тӀе валале дуьйна дерг хилла хууш вара АллахӀ. Делахь тешалла дойтуш ву АллахӀ. Дерриг халкъаш дӀахӀиттина, Элчано боху, عليه السلام, Нухьега хоттур ду АллахӀ: يا نوح, ахь дӀакхачийний хьайн рисалат? Вукхо, Нухь-пайхамар ву, عليه الصلاة والسلام, цо эр ду: يا الله، بلغت, дӀакхачийна ша. АллахӀа цуьнан уммат хьадалор ду, шуьга дӀакхаьчний кхо аьлла даӀват. Цара эр ду: тхоьга цхьа а геланча, кхерамча веана ма вацара. Тхуна ген элча гина а вацара. Бухари чу ду хьадис. ТӀаккха АллахӀа хоттур ду Нухье: يا نوح, хьан теш вуй аьлла, дӀакхачийна? Нухьо эр ду боху Элчано, عليه الصلاة والسلام: Мухьаммад уммат ду-кх шен теша. Ша цаьрга дӀакхачийна хилар. АллахӀа тӀаккха шуьга кхойкхур ву боху Элчано, عليه السلام, уммате, шен уммате, бусалбачу нахана. ХӀай Мухьаммад уммат, дӀакхачийний Нухьас шен къоме рисалат? Бусалбачу наха эр ду: кхачийна, я АллахӀ. Шуна мичара хаьа иза? Дала хоттур ду тӀаккха. Шуна мичара хаьа и Нухьас дӀакхачийна, ца кхачийна, Нухь шу заманахь хилла ма вац. ТӀаккха Мухьаммад уммато эр ду боху Элчано, عليه السلام, Ибнул Мубаракс дийцина, шолгӀачу риваятехь аьлла иза, уммато эр дерг: я АллахӀ, ахь тхоьга Мухьаммад, عليه السلام, ваийтинера, оха и бакъвира, цо тхоьга хьаэлира Нухьас и дӀакхачийна аьлла, тхо цуьнца деш ду, оха ийман диллина. Эццахь АллахӀ Дала бусалба нах тешаш балор бу хӀора умматан, яъни цхьа пайхамар хьаваллалц, ахь дӀакхачийний, цуьнан уммато и харц дечу ца кхачийна, тхоьга ца веанера бусалба нах. Шу дуй теш? Ду. Мичара хаьа шуна? Тхоьга ваийтина Мухьаммад, عليه السلام, элира тхоьга. Оха и бакъдерг цо и дӀакхачийна. Изанна хӀокхахь Дала أمة وسطا, юккъе уммат дина шу, لتكونوا شهداء على الناس, нахана тӀехь шу теш хила къематчу дийнахь. Яъни и ду и тешалла цигахь дерг. ويكون الرسول, элча, عليكم, шуна хила, شهيدا, теш тӀаккха. لتكونوا кхузахь болуш болу лам للصيرورة хила герга ду цхьаболчара аьлла, лам للتعليل бу аьлла. أي لتكونوا شهداء على الناس, шу хила а хила тӀаккха нахана теш цу дийнахь, къематчу дийнахь. وما جعلنا, кхидӀа боху Дала, أي وما جعلنا, سيرنا, оха ца кечдинера, оха ца динера, القبلة, къилба, لك хьуна, الآن, хӀинца долу, الجهة التي, и агӀо, كنت عليها, хьо шен тӀехь хилла йолу, أولا, дуьххьара, وهي الكعبة, дара и дуьххьара, цу тӀе воьлуш вара элча, алейхиссалам. وكان صلى الله عليه وسلم, элча хиллера, يصلي إليها, КаӀбе воьлуш ламаз деш, Маккахь волуш. فلما هاجر, хӀижрат дина Мадинате элча, алейхиссалам, хьавеача, أمر باستقبال بيت المقدس. Оцу Байтул-Макъдисе цу агӀо дӀаверзар, цуьнца омра динера АллахӀа цуьнга. تألفا لليهود. Оцу яхӀудашца уьйр лацийтархьама. Яъни, яхӀудаши, церан къилба хӀун дара? Байтул-Макъдис дара. АллахӀа Дала омра дира элчана, алейхиссалам, Байтул-Макъдисе воьлуш де ламаз, вуьш тӀебахкийтархьама. Яъни, تألفا, цаьрца юкъаметтиг лелархьама. Яъни, цхьа шен политика ю-кх цаьрца, хӀунда аьлча хьо цаьрца цхьа жиммал дуьхьал вахча, там бу-кх царах цхьаверг дуьхьал вахана, хӀара вай къилбехьа вирзина аьлла, вогӀур ву, вогӀу. Цуьнца хьагӀ лаьцар, вай агӀо цхьа а, вай цуьнца Ӏалакъат яц бохург дац иза. Яъни, Ӏалакъат яц вай бусулба динан цаьрца, яъни, аслан цара хийцина долу дин царна. Бохург хӀун ду, уьш тӀебахкар бохург, хаза муӀамала яр ду, تألفا, АллахӀа Дала, хӀунда цкъа хатта, цуьнга дагабовла, и бакъ ду дац хьажа, и элча вуй хьажа, цкъа цунна тӀебахка ма беза, безий? А уьш тӀебохкуьйтур болу бахьана, царна цхьа томехь долуш долу нисдина цигахь АллахӀа Дала. Иза مؤقتا, цхьана хан чохь. Юха, فلما هاجر أمر باستقبال بيت المقدس تألفا لليهود فصلى إليه, Байтул-Макъдисе воьлуш ламаз дира элчано, алейхиссалату вассалам, 16 أو 17 شهرا. 16 я 17 баттахь. ثم حول, цул тӀаьхьа верзи кхечу агӀо, яъни къилба хӀинца долчу агӀо. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها, хьо хьалха шена тӀе воьлуш хилла долу къилба оха ца динера, إلا لنعلم, тхаьшна хаархьама бой, яъни لنعلم, أي الله تعظيما бохуш ду шена. Шена хаархьама бой, علم ظهور, билггал. من يتبع الرسول, элчан, алейхиссалату вассалам, тӀаьхьавогӀуш мила хург ву хьажа, فيصدقه, и бакъво цо. ممن ينقلب على عقبيه, шен кӀажаш тӀевирзина водучул, яъни, царах, элчан тӀаьхьавогӀуш верг, букъ тоьхна водучух хьакъасторхьама. أي يرجع إلى الكفر, куфре воьрзуш верг, شكا في الدين, динехь шек ваьлла, وظنا, моьттуш, أن النبي صلى الله عليه وسلم, элча ву моьттуш, حيرة من أمره, шен балхах хьере хилла, وقد ارتد لذلك جماعة, и хӀума пайхамар, алейхиссалам, къилба хийцинчу хенахь цхьа тоба муртадаш бевлира боху СуютӀи чу, رحمه الله. أي, кхузахь, إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Элчан букъ тоьхна дӀаводучух ца водуш верг къасторхьама, яъни массо а хенахь, массо а хьолахь, массо а заман АллахӀ Дала хӀиттош шен мергаш ю адамашна юкъахь, Делан суннаташ ду уьш, Делан закон ду уьш. Масане, цхьа бусулба нах вовшах а кхетий, церан ницкъ чӀагӀлучу хенахь, бусулба нах цхьаьна кхетачу хенахь, церан шовкат чӀагӀлучу хенахь, иза юкъа дуккха адам ма догӀу, яъни кхоьруш верг оцу юкъа верг, тӀаккха цхьа крыло кӀелахь хилла ву оцу юкъа верг, я цаьргахь ницкъ дукха балахь, цаьрца герз лело ву оцу юкъа верг, тӀаккха майралла къовсало ву оцу юкъа верг, Ӏилманца дино гӀаттийна ца хуьлу оцу юкъахь ша верриге. АллахӀа тӀаккха цу юкъа хӀуманаш дохку. Фитнаш хӀиттадо Дала, яъни фитнаш боху ду вай. АллахӀ Дала хьакъасторхьама бахьанаш хӀиттадо, АллахӀан суннаташ ду уьш. ХӀинца элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахь мунафикъаша, хьалха вай ма-дийццара, хилла бац Маккахь. ХӀунда? Иза Маккахь волчу хенахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъ хила хьаштало яц цигахь. Хьаштало боху ду, Маккахь уьш болчу хенахь, дин кхайкхочу хенахь, дин гучудаьккхинарг цунна етташ яра, цуьнга зуда ца йохуьйтуш яра, цуьнан кхача ца бухкуш хенаш яра, царна байа а байара уьш, уьш махках а бахара, оцу юккъехула, мунафикъ, цунна хӀун гӀуллакх ду шена еттийта? Яъни цунна цкъа шена етта я шена хало хилла дин агӀо цкъа а маӀар хадийтина ма вац мунафикъ цкъа хьалха я хӀинца. Кхин ламазе ца хӀуьттуш, إلا كسالى, ледар болуш бай аьлла АллахӀ Дала. Церан сифаташ дуккха дийцина Къуръан чохь, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен суннатехь билгалдина. Ай, ал-мухӀим, Маккахь мунафикъаш хилла а бац, хӀунда аьлча уггар цӀена болуш болу сахьабаш, уггар цӀена бусулба нах бай бацара цигахь, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Мадинате хьабаьхкича, Мадинате хьайна шовкат чӀагӀлуш ма ю бусулбачу нехан. Цаьргахь карахь хӀума а ду, Элча ву, Ӏалайхиссалам, хьалхаваьлла, тӀехӀиттина сахьабаш бу, бӀаьрга негӀар ца тухуш, цуьнан омран тӀера ваьлларг, оцу омран тӀе валор берш бу. ТӀаккха хӀокхахь чӀагӀлуш церан давлат ю, пачхьалкх ю, низам ду дӀахӀуттуш. Иза эццахь, вукхара ницкъ гӀийла болуш берш кӀел оьхуш бу цигахь. Иза хьакъасто безаш ма ву цигахь. Ийман хьакъикъатан диллинарг мила ву, заьӀапниг мила ву ийманца. АллахӀ Дала тӀаккха: وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Букъ тухучарах, вукхарах уьш дӀасакъасторхьама бахьана динера и Дала. Цундела боху хӀокхахь Суютичо: وقد ارتد لذلك جماعة. Цундела цхьа тоба юхакхеттера. Эцца гучубевлира, иццал бусулба нах, вежарий ду тхо бохуш, хӀокхарна тӀаьхьахӀиттина, дикарш эцна бевдда волу нах. АллахӀ Дала цхьа бахьана юкъа ма даьккхина, ма бара гучубевлира, Элчанна дуьхьал бевлира уьш, жамаӀат, муртадаш. И санна массо а заман чохь, массо а меттехь, массо а бусулба дин долуш долчу меттехь АллахӀан суннаташ ду. Адам гӀурра цхьа хӀуманна кӀел гулло, АллахӀа хьагойту, хьовсаллинчух чекхволург мила ву. وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة. Ши некъ гайтина шуна, халчу некъах ца доьлху шуна. Яъни эццахь вайн хӀора гучуваккхархьама, вайн хӀора вовзийтархьама, тахана ду-кх дуй, хийлаза хьан бусулба стаг, хьо ца хилча йиш йоцуш волу, ваша ву ша бохуш, улле волу лелий стаг, жима хан ялале, дӀа жима хӀуманаш тӀе ма деа, я дуьнено Ӏехо, я кхечу хӀумано Ӏехо. АллахӀа гайта а гойтий, хӀораммо шен чухула хьулдина долуш долу тӀехула даллалц ца дуьту вай. Мужаррад ахь чухула хьулдина, со Дела цхьаъ веш ву, со бусулба стаг ву, со бусулба динах дог лозуш ву бохуша, къамелаш дечу хенахь ша векхул уггар лаккхарчу мархьалате асхьабаш дарже дӀакхаьчча воьдуш. Хьан кего ваьккхичи, цара дӀакхоьссина йолчу маӀар меха ца хуьлу, дин тоба вовшахтоьхча, яъни цкъа цхьайолу меттигашка. Иза дерриг дахар иштта дӀагӀур долуш ма дуй, АллахӀ Дала даларна гергахь ша цхьаъ вар тӀехь долуш, далар, лелар, ислам динехь ша реза волчу нийса некъа тӀехь, Элчан, Ӏалайхиссалам, суннатехь дойла вай. Цхьанне а ца хаьа, шен чаккхе муха хир ю, чаккхенгахь ша муха хуьлур ву. ТӀаккха АллахӀ Дала дехкина дазонаш ду шен лайш хьакъасталуш. Иза хӀокхахь царах цхьаъ ду, къилба хийцар, масала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьере а хилла, ша хӀун дан деза ца хууш, хьийзаш ву хӀара аьлла, дӀабаханарш жамаӀат, цхьаболу тоба, муртадаш бара. Амма сахьабашна хьаккъал якъин хууш дуй, Элчане, Ӏалайхиссалам, дуссуш дуй, малик цунна тӀе дуссуш дуй, омра деш верг АллахӀ вуй, АллахӀа шена луъучу агӀорх меттиг хуьйцуй, яъни меттиг боху ду, къилба хуьйцуй шена, АллахӀа шена къилбехьа оцу агӀор дерза аьлла, вукху агӀор дерза, فأينما تولوا فثم وجه الله. Шу мичча агӀо дерзичи, цигахь Делан юьхь ю, яъни АллахӀна лууш йолу агӀо ю, АллахӀ воцуш меттиг яц, яъни АллахӀна ца хууш йолу меттиг яц хьо верзург. Иза хӀокхахь, وإن, хӀинца кхидӀа. وإن مخففة ду من الثقيلة, сакъилат долчу иннах. Яъни инна аьлла ташдид хир дара и сакъилат. Иза инна ду кхузахь дерг боху делахь, тӀера цхьа нун дӀа а даьккхина, мухаффаф дина иза боху Суютичо. واسمها محذوف, цуьнан исм дӀаяьккхина ю, ай, وإنها дара иза аслан боху. Яъни аслан боху ду цуьнан цигахь леринарг, إنها дара, إن مخففة ду. إن كانت хиллехь а аьлла дац иза, وإنها كانت и хилла боху, яъни таъкид. Нун сакъилатан долуш. وإن مخففة далийна, яъни من الثقيلة долчух. Инна дара иза, тӀаккха цхьа нун дӀадаьккхича, мухаффаф хилла. واسمها محذوف، أي وإنها كانت и хилла, أي التولية إليها цуьнга берзабар لكبيرة доккха хилла хьан, شاقة хала дара и على الناس цхьаболчу нахана. إلا على الذين هدى الله, АллахӀ Дала нисбинарш боцчарна. Царна хала хӀума дацара. Яъни, царна цхьа а хӀума даза ца делира, элчано аьлларг дичахьана шаьш девлла аьлла, шайна хьалхаваьлла элча а волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца дӀабоьлхуш болчарна хьалха суннат ду, элча, Ӏалайхиссалам, шена тӀе вахьйу дуссуш верг ву, цо аьлларг дичахьана бевлла ма бу. Иштта дӀабоьлхуш берш, цу тӀехь баха реза боцурш, уьш хьакъастийна Дала эццахь. Дазделлера иза, боху АллахӀ Дала, нисбелларш боцчарна. أي إلا على الذين هدى الله منهم, царах Дала нисбина боцчарна. Уьш муьлш бу, асхьабаш бу уьш хьакъикъатан. وما كان الله, АллахӀ ца хиллера, ليضيع إيمانكم, шун ийман дӀадоккхур долуш, гӀелдийр долуш. أي صلاتكم إلى بيت المقدس, Байтул-Макъдасе аша дина долуш долу ламаз ял эшор йолуш вацара. بل يثيبكم عليه, цу тӀехь шуна мел лур болуш вара. Яъни, КаӀбехьа дӀа а боьлуш, Маккахь ламаз деш бара, Мадинате хьавеача, Элча, Ӏалайхиссалам, Байтул-Макъдасе вирзина ламаз долийна, яъни, эццахь гӀо дан деза, къилба эццахь гӀо дина вайн билгал дала. Эццахь цхьаболу нехан ойла кхерстина тӀаккха. Яъни, цхьаболу тоба муртад чу бевллера боху масех стаг. Иза уьш хьакъастийна Дала. Царна хӀун дара, Элчано, Ӏалайхиссалам, дӀаберза аьлча а гӀо дӀабирзина ламаз дича бевлла бара уьш, хӀунда Элча ма ву, Ӏалайхиссалам, шарӀ деш ву. Яъни, АллахӀан омрунца, АллахӀан вахьюнца. Цигахь Дала ша нисбинарш, яъни нисбинарш боху ду, АллахӀа ма нисвичи бай даг нислур вац, АллахӀа галваьккхича бай галла а вер вац. Яъни, галвала лууш верг Дала гала а волуьйту, нисвала лууш верг Дала нисса а ву. Оцу маьӀнанца. Юха, وما كان الله ليضيع إيمانكم, ай, шун мел, яъни шун ийман гӀелдийр долуш вацара боху ду, Макъдисе, Байтул-Макъдисе бирзича шайн ламаз оьшур долуш санна хетта. Яъни, хӀокхара ламаз эццахь дичи, АллахӀ ву цу тӀехь мел луш. АллахӀ шу ял эшор йолуш вацара, بل يثيبكم عليه, цу тӀехь мел лур болуш ву муха леша шуна Дела. ХӀунда? Аша АллахӀан омра ма дай кхочушдеш дерг, эццахь дирчи, вукхахь дирчи, АллахӀан омра далахь. لأن سبب نزولها, хӀара аят доссар бахьана долу дери, боху хӀинца кхидӀа Суютис, рахьимахуллахӀ, السؤال, хаттар дара боху, عمن مات قبل التحويل, къилба дӀадерза далле, Байтул-Макъдисе воьлуш ламаз дина, юха хӀинца Дала КаӀбе хьадерза боху, 17 бутт баьлча, 16 бутт баьлча. ХӀинца хьадерза аьлча, оцу юкъахь цхьа нах бала ма белла, бусулба нах ламаз эццахь деш болуш. Царах лаьцна хӀиттина вовшийн сахьабаш, яъни царна хӀун хир ду хӀинца? Къилба хийци вай, цу агӀор раз бирзина ламаз дина ца хуьлу цара, яъни ойла кхоллало иштта шайн дагахь. Эццахь и цара хеттарш дица дуьйлийчи, тӀаккха доьссина дара иза боху аят. وما كان الله ليضيع إيمانكم. Дала шун мел дӀабаккха дерзина ма дацара иза. Цу агӀор вирзина Делан омранца ламаз динчарна царна мел хилла, خلاص، انتهى الأمر. ХӀокху агӀор хьадерза аьлла, эццахь ламаз дичарна, яъни АллахӀ цхьанна ял эшош вац. إن الله, АллахӀ баккъала, بالناس, нахах, المؤمنين, бусулбачу нахах, لرءوف رحيم. ТӀех сов кӀеда, мерза къинхетаме верг ву. في عدم إضاعة أعمالهم, церан Ӏамалш дӀа ца яхарехь. والرأفة боху, ай رءوف бохуш дерг, раъфат бохуш ду-кх. شدة الرحمة, сов тӀех къинхетам олуш ду. Рахьма бохучул а чӀогӀа ду боху раъфа. Рахьматун боху къинхетам бу, раъфатун аьлчи сов тӀех къинхетам бу иза. Иза хӀокхахь لرءوف رحيم. في عدم إضاعة أعمالهم، والرأفة شدة الرحمة, чӀогӀа хир болу къинхетам бу. وقدم الأبلغ, тӀех чӀогӀа дерг, яъни мубалагӀатехь тӀех чӀогӀа дерг хьалха даьккхина, للفاصلة, юкъа хьалдоларна. Яъни цигахь бохург ду, аблагӀ дерг ар-Рауф бохург ду, Рахьим бохучул а, яъни Рахьим бохург къинхетаме бохург ду, ар-Рауф бохург оцу къинхетам бохучул кхин а гӀаят дерг ду. ЧӀогӀа дерг хьалха даккхара бахьана боху, وقدم الأبلغ, и аблагӀ долуш долу Рауф бохуш дерг Рахьимал аблагӀ ду, мубалагӀатехь. Цундела и Рауф хьалха даьккхина Рахьим бохучул а, للفاصلة бохург, أي مراعاة لرؤوس الآية, яъни оцу аятан юьхьигаш тергалйина. ХӀунда хӀокхахь, وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. ХӀокхахь ийман церан дӀадоккхур доцуш, яъни церан ял дӀайоккхур йоцуш, сов тӀех къинхетаме ву иза, بالناس رحيم ву иза. Адамаш къинхетаме ву иза. Бусалбачу нахах. Кхузахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатца Ӏамал яра, цуьнан суннат лело дезара, хӀокху аято вайна билгалдина. Кхузахь вай, وكذلك جعلناكم أمة وسطا, юккъера уммат динера шух, لتكونوا شهداء على الناس, нахана тӀехь шу тешаш хила аьлла. Элира-кх АллахӀ Дала цигахь. Йо, Къуръанна цхьаболу тилар чохь цхьа нах бу-кх, сон сайна байна и цхьаберш, цхьа фиркъат ю иза тилар чохь, къуръаниюнаш олуш. Вай заман чохь. Яъни Къуръанна тешаш, Къуръан Ӏамош ду шаьш, цу чохь долчунца бай кхин цхьанна хӀуманца Ӏамал йийр яц цо. Яъни шаьш къуръаниюнаш ду. Суннатта хьашт дац, суннат лелор дац, шаьш суннат шайна оьшуш дац. Иштта яьлла цхьа тоба ю. Яъни хӀара зама вай чохь долуш йолу хӀара хан, Ӏеламчу наха ма-аллара, инзаре цкъа а хилла, цхьанне тарихехь юьтуш ца хезна инзаре фитне зама ю хӀара. Тобанехьа, тобанаш ягар лур йоцуш мел ю оццул. АллахӀ Дала ша къинхетам бина воцург, оцу цхьа хӀуманах хьакхвала стаг ца вуьйш. Аслан ша, масала, Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, и волу зама, яъни цхьацца муаррихаш, Захаби, Ибн Касир, Ибн Касира, цуьнан мутаӀаллим ву иза Ибн Таймия. Иштта Захаби, цуьнан мутаӀаллим хилла ву. Шайх муфти ал-Миззи, ШафиӀи мазхӀабехь муфти хилла Миззи, цуьнан мутаӀаллим хилла ву иза. Яъни цара Ибн Таймия цуьнан хан юьйцучу хенахь, цуьнан заманахь уггар чӀогӀа фитнаш, фиркъаш ерзина зама яра иза. АллахӀ Дала оцу Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, цуьнан къовл масмуӀ долуш, яъни нахана дӀахезаш долуш, адамна везаш волуш, нийса дерг суннат даржадар тӀехь дукха къахьийгира цо. Яъни цундела мостагӀий массо а агӀор дукха бара цуьнан тӀекхолларш. Дукха дара цуьнан ифтирааташ, яъни аслан ша ифтира, яхӀудашийн Ӏамал ма ю иза, доцург тӀекхоллар яхӀудашийн Ӏамал ю иза. Мантикъун иблисия. ШайтӀана цуьнан мантикъ ю иза. ЯхӀудашийн Ӏамал ю иза. Изан да а доцуш долу, цкъа хила йиш йоцуш долу хӀуманаш тӀекхуллуш, тӀекхуллуш, жайнаш дуьзна ду оцу стагах лаьцна, кхин болчарах, ахьлу сунна болчу нахах. Массо а Ӏасрангахь, массо а замангахь тӀекхоллар цхьа дӀаяздичхьана, бумага всё терпит. Цу хенахь, яъни, зама фитнаш чӀогӀа долуш яра. ХӀинца вай заман Ӏеламчу наха олу, хӀинцалера зама кхин чӀогӀа ю, кхин ашад ю фитнаш долуш. ХӀунда тобанаш яржара, инзаре дукха долуш. Цхьаъ хьан вогӀу, сунни ву ша. Яъни, машааллахӀ, ахьлу сунна иӀтикъад ю цуьнан. Сахьабаш аьлла долчу хӀуманна тӀехь придерживаться деш вуйна, хӀинца ма кхоччу. Къадар-къада йийца воьлча, къадари хуьлу иза. Масала, шен ца хааре тера Ӏилма. Сифаташка ваьккхича, муаввил хуьлу я мушаббихӀ хуьлу иза. Яъни шен ца хааре тера. Я хьо цхьана кӀорге цуьнан кхийда волавелча, къуръани хуьлу цхьаверг, Къуръанца йичхьана велла ша Ӏамал. Цхьаверг цхьанхьа а воцург хуьлу. Бусулба ву бохуш, бусулба дин дуьйцуш, бусулба нахана тӀе доцург дуьйцуш, бусулбачу нехан некъах озуш воцуш. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Изан оцу къуръаниюнаш бохуш, масалан, и цхьа тоба вай хьаяличи цара Къуръананца Ӏамал йичхьана тхо девлла бохуш хилча. Цара Къуръан лоруш далахь нагахь санна, и Къуръан цара дезаш далахь, оцу Къуръан санна шаьш Ӏамал йийр ю бахахь, суннат доцуш дӀабахар бац уьш. Къуръананца Ӏамал ялар яц цаьрга суннат доцуш. Далил хӀун ду? ХӀара аят ду-кх иза, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долу: «وما جعلنا القبلة التي كنت عليها». ХӀинца хӀокхахь вай дешна долуш долу аят, хьо шен тӀехь хилла долуш долу къиблат. АллахӀ Дала, яъни, «وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول». Элчан тӀаьхьа вуш мила ву хаархьама бай. Изан элчан тӀаьхьа вуш мила ву хаархьама бай цара доьшуш ду бохуш долу Къуръан чохь ма ду и аят. ТӀаьхьа вуш верг мила ву хаархьама бай. ХӀокхахьа «وما جعلنا القبلة», «جعلنا» аьлча, и «на» бохуш дерг АллахӀе юьтуш ма ю дамир. АллахӀ Дала бохуш ду иза. Ша дина ма дац, и къилба дерза дара. Оцо гойту иза хьалхара, масала, АллахӀ Дала шарӀ деш дуй элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен луъучу агӀор верзийтар. Юха АллахӀ Дела ма ву Байтул-Макъдисе верзош верг, АллахӀ Дела ма ву шен луъург КаӀбате верзош верг, яъни элчане омра деш верг. Къуръан чохь далил дуй бусулбачу нахе АллахӀ Дала Байтул-Макъдисе берза аьлла? Масала, хӀара меттиг юьйцу вай. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول. Аят ма ду иза Къуръан чохь, цара шаьш Къуръан йоьрш ду ма боху, дика ду, боху ахь цаьрга. Къуръан чохь аят дайний хьуна? 153-гӀа аят аьлла йиш ю хьан цуьнга. Дика ду. ХӀун боху Къуръан чу, дӀадешал? Цо хьуна дӀадийши тӀаккха. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول. كيف تتبع الرسول بلا سنة؟ Элчан, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа муха вогӀу суннат доцуш? Яъни суннат чохь бай тӀаьхьа вогӀу Къуръан, АллахӀ ма ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, и шен маттехула хьаалар бай. Кхин цхьа а элчан хӀумма ма дац Къуръан чу. Цхьа дош, цхьа хьарф ма дац элчано аьлла Къуръан чу. Шиниг. АллахӀ къамел ма ду, ша дерриг иттифакъан. Къуръан АллахӀ къамел ду иза. Я Жабраил малик къамел дац иза, я элчан къамел дац, Ӏалайхиссалату вассалам. Я сахьабаши къамел дац иза. АллахӀ Дала аьлла къамел ду иза. АллахӀ Дела къамел Къуръан хилчи, оцу Къуръанца АллахӀ къамелца Ӏамал йийр ю шаьш боху суннат ца оьшу шайна, дика ду тӀаккха. Аша АллахӀ къамел дӀадешийша: وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول. Элчан тӀаьхьа вогӀуш мила ву хьажархьама. Яъни, цигахь и далил хьадалор ду ахь царна. Дика ду хӀокху аятехь Байтул-Къудусе верзар лууш ду эр ду цо хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Байтул-Макъдис. Сабар дел хӀинца. Шега ала алийтина цо. Байтул-Къудус дуьйцуш меттиг ю хӀара ю. Хьагайтал Къуръан тӀехь Къудус хьахийна меттиг. Мичахь ду цу тӀехь? И дерриг Къуръан юха, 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 юха дӀасалуьйсуш а дешча, цхьанне меттехь элчано, Ӏалайхиссалам, къилбехьара КаӀбе тӀера Байтул-Къудусе вирзина, 6 баттахь, 17 баттахь, я цхьанне баттахь, я дийнахь, цу тӀе нисвеш омра дац Къуръан чу цхьанне меттехь. Вайна и мача хиъна, суннат чуьра хьадисашца бен вайна хиъна дац иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатехь 6 баттахь, къилба Байтул-Къудусе воьлуш цо дина и ламаз, цигара АллахӀ Дала цу тӀе вирзинчуьра кхуза хьаверзийна мичара хиъна ду вайна? Суннат чуьра бен. Цхьанне меттехь Къуръан чу яздина дац. Амма хӀокхахь: وما جعلنا القبلة التي كنت عليها аьлча, أين كنت؟ متى كنت؟ أين هذه القبلة التي كنت عليها؟ Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀехь хилла къибла муьлхачу агӀо? И хӀун къибла ду цо цигахь дуьйцу? Хаттар кхолладала ца деза Къуръане волчу. ХӀаъ, Байтул-Макъдис. Ду-кх цигахь дуьйцуш. Ду, ду, ткъа и Байтул-Макъдис хилла ца хилла, и дийцахь Къуръан чу кхечу меттера. تأويل القرآن بالقرآن ма ду. Яъни Къуръанца Къуръан таъвил деш меттиг ю, яъни тафсир. Ахь гайтахь Къуръан чохь и меттиг юьйцуш, Къудусе верзар. Я ма яц цу чохь. Но Къуръан чохь яц, суннат чохь йолуш ю. وحي ثاني، مصدر التشريع، сунна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцина сахьихь долу хьадисашца, Бухари чохь, Муслим чохь, сунанаш чохь. Оцунца хаьа вайна суннат ца лелийча, оцу Къуръанах хьо кхетар воцу, муха кхетар ву? Муха аят маьӀна муха дан деза хьан: وما جعلنا القبلة التي كنت عليها؟ أي قبلة؟ أين كنت؟ بأي جهة؟ Яъни хаттар кхоллур ду-кх цигахь. Байтул-Къудус ду цигахь дуьйцуш дерг. АллахӀ Дала цигара къилбе, КаӀбе хьаверзавар. Иза мичара хаьа хьуна? Суннат чохь ду иза. Ахь хьо Къуръане ву ца боху, Къуръан дукха дезаш ву. Цу Къуръан чуьра хьадала дехьа и далил, и аят вай тӀе нисдеш. Цуьнан дац иза Къуръан ца хилча, элча АллахӀ Дала ваийтина ву, и шен Къуръанах нах кхето, элча ма ву иза ваийтинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Алха вай ма-алла, юха кхин хӀун далил далор дара хьан Къуръане йолуш? Къуръанца Ӏамал йичхьана девлла. Делахь ахь гайтахь суна Къуръан чохь пхи ламаз хьахийна меттиг, ши ламаз хьахийна меттиг. Ӏуьйранна, суьйранна аьлла ду тӀаккха. Ӏуьйранна, суьйранна ши ламаз дичахь ваьлла хьо. Иза дин чуьра аравер ма ву, миллат чуьра. ХӀунда ахь кхо ламаз жахьд яр бахьана ду. Пхи ламаз ду, а пхи ламаз аьлла мичахь ду Къуръан чу? Церан рукуӀаташ маса ду? Къуръан чу мичахь ду ракаӀат язъян? Къуръан чу мичахь ду ташаххуд язъян? Къуръан чу мичахь ду цу тӀехь салават диллар ташаххудехь? Рукнаш ма ю уьш ламаз чу. Къуръан чу мичахь ду, масала, закат барамаш, нисаб мел ду, мел хьанна хӀун яла еза? Мичахь ду Къуръан чу? АллахӀ Дала Къуръан дина масдарут ташриӀ, Къуръан шариг шен аслу ташриӀ, нах тӀебоьрзуш долу меттиг, оцу Къуръанах кхето шен элча ваийтина, элчано АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана и дийца и Къуръан, уьш кхето, АллахӀан къамел кхето шен элча ваийтина, Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Дала. Цундела хӀокхахь: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا», аьлча, юккъера уммат динера шу аьлча. Бусулба наха юккъера бохуш дерг массо а хенахь сийлахь хӀума ду. Юккъера барам. Юьххьера, тӀехьара, иштта долуш юккъера хӀума даимна деза дерг ду ислам динахь. ТӀаккха: «لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا». Цунах дерг дийцира вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и шахӀид хилар, теш хилар умматаш тӀехь, цунах даьхкина дуккха аяташ ду, хьадисаш ду, теш хилар боху, къематдийнахь Элча, Ӏалайхиссалам, теш хӀоттар умматаш тӀехь. «عالم الغيب والشهادة» аьлча, цигахь АллахӀ Дала къайлаха дерг, гуччахь дерг гуш ву ша аьлла, шахӀада боху, ша шахӀид бохуш верг теш хилар ду цигахь, хьудур хилар боху, присутствовать дар боху. Юха АллахӀ Дала и присутствие боху маьӀнга шахӀид боху дуй кхин мила хаьа вайн Къуръан чу: «والذين لا يشهدون الزور». Харц долчу тешаллин герга ца хуьлуш берш бу уьш, цигахь долу шахӀада хӀун ду? Яъни, и харц тешаллаш дечу метте боьлхуш бац бусулба нах. Яъни, бусулбанех сифаташ дийцина ша Дала. Ай, кхечу меттехь АллахӀ Дала: «وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا». Ӏуьйранна, яъни, деш долу ламаз ду иза, «كان مشهودا» аьлча, ай تحضره الملائكة الليل. Буьйсанна долуш долу маликаш, буьйсанна дийнахь лаьтта дуьсуш маликаш ма ду дера. Уьш ша, «وملائكة النهار», дийнахь догӀуш долу маликаш, яъни буьйсанна диссийна долу маликаш, Ӏуьйранна важа смена хьаеача дӀадаха дезаш ма ду, дуй, буьйсанна даьхкинарш. Уьш вовшахкхеташ меттиг ю иза, Ӏуьйра ламазе нах гулбелча бусулба нах. أولئك, яъни, «إن قرآن الفجر كان مشهودا». Ӏуьйра ламаз ду цига дуьйцуш дерг. Ӏуьйра ламазна теш хуьлуш ду, буьйсанна даьхкийтина, яъни, маьркӀажал тӀехь дохкуш лаьтта маликаш ду АллахӀ Дала. Ӏуьйранна сатарсарца дохкуьйтуш долу АллахӀ маликаш ду, уьш хийцалуш ду. Ӏуьйранна догӀуш, буьйсанна догӀуш. Иза буьйсанна дерш Ӏуьйре хуьлучу хенахь дӀадаха дезаш ду, Ӏуьйранна догӀуш дерг буьйса чекхйолча охьадахка дезаш ду. И дӀадаха дезаш, охьадахка дезаш цхьаьна кхеташ меттиг ю иза Ӏуьйра ламазна нах вовшахкхетча. «إن قرآن الفجر كان مشهودا». Яъни массо а агӀор хьал доьлхуш, охьадогӀуш, дерриге ден чохь буьйсанчу Далла лаьтта мел диссина маликаш теш хуьлуш ду хьуна, Ӏуьйра ламазе хьо дӀахоьцуча. Иштта, кхузахь, «أمة وسطا» аьлча, къилба дуьйцучу меттехь АллахӀ Дала «أمة وسطا» аьлла. Къуртубичо шен тафсирехь, رحمه الله: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا» аьллачу меттехь, маьӀна, цуьнан маьӀна: «كما أن الكعبة وسط الأرض». Шу умматан васат йина Дала боху, КаӀба дуьйцучу меттехь, умматан васат дина ша боху, значит, и КаӀба хӀокху дуьненан юккъахь хила дезаш ду аьлла Къуртубис, رحمه الله. Иза اكتشاف علمي, яъни Ӏилм бахьс йича, таханлера Ӏилманца, научный исследованица, цхьа а шеко йоцуш Макка, хӀокху дуьненна тӀехь мел долуш долу лаьтта нисса центр ю иза. Яъни, латта долуш йолу, море, океан бохуш, латта тӀехь долуш йолчу куратна нисса юккъахь центр ю Макка. Цхьа а шеко йоцуш дуьненан керста Ӏилманчаша бахьса а йина, космоса хьовса а хьаьвсина, нисса центр земли ю. КаӀба. Иза оццул хьалха хӀинца бай тӀаьхьакхиъна, тӀаьхьарлера шерашкахь бай хиъна ма дац, 16 шарахь бай. Дуьненан Ӏилманчаш нисса центр хьовсчи, яъни поверхность земли, центр хьовсуш аьлла юьстичи, массо а агӀор хьовса а хьовсий, нисса точка центр Макка карийна. Керст мушрикаш балахь, атеисташ балахь, уьш муьлш балахь, цара хьаала ма дезий, итог ма ю иза. Дуккха ахча доьхкуш хьаькхна къа ма ду цигахь. Изан Макка васат хилар гучудаьлла таханлера Ӏилманца. Амма АллахӀ Дала хӀокху умматан делла долуш долчу ниӀматах ду иза. И санна йолу диккхачу вай Ӏилманах, бусулба Ӏилманах тӀекхел Къуртуби маца хилла, маца мел дукха хьалха хилла иза. Аса Къуртубис аьлла, иза и Макка васат хилар тӀенисдо вай аца, и КаӀба дуьйцучу меттехь умматан васатан аьлла ши тӀе дигар вай. Цу хенахь и латта а дуьстина, и хьажа а хьаьжна, космосе а вахана, хӀара дуьне массо а агӀор тахана зан декъа а декъна, кхунах глобус йина, юха цу тӀехь шайга измерить йина. Дуьне декъа а декъна. ТӀаккха ша долу хӀуманаш хьажа а хьаьжна, иштта аьлла ма дац и цо. Аята тӀенисдина цуьнан хьекъал. АллахӀа тавфикъ дина, субхьанаху. Ю, Къуртубис аьлларг, КаӀба васатул ард йолуш санна, умматул васат аьлларг и шиъ тӀе а дигна цо. Ю, Тирмизи чохь Абу СаӀид ал-Худричух дийцина хьадис ду, сахьихь долуш. «وكذلك جعلناكم أمة وسطا» аьллачун хьадисехь, «قال عدلا», нийсо еш, нийсо еш долу уммат аьлла. Иштта хьадис ду. Вай ма-аллара, Бухари чохь деана, АллахӀ Дала Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьакхайкхара, цунна делла долу тешалла, иза Бухари чохь деана. Элчано Мухьаммадо цуьнан уммато тешалла дийр ду шена. Ша и даӀват дӀакхачийна. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и аят дӀадийшира царна, хьадис дийцина: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا». Хьадиса Сахьихул Бухари чохь ду. Ю. Имам Бухаричо, рахьимахуллахӀ, «باب ثناء الناس على الميت» аьлла долуш долчу бебехь дийцина хьадис. Анас бин Маликах лаьцна, радияллаху анху. Шайна тӀехдаьккхира цхьана дийнахь дакъа, яъни велла стаг эцна боьлхуш нах бара. «فأثنوا عليها», и велла дӀавуьгуш волу стагана тӀехь хам бира, хастам бира наха, яъни хастийра цара, дика стаг вара кхаьжа, хьенех, хӀара важа аьлла, асхьабаш волуш, элча шайна юкъахь волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Анас бин Малик дийцина: «مروا بجنازة فأثنوا عليها خيرا». Дика хастам бира цунна. Яъни дӀахьуш долчу дакъана уьш кхуза Ӏаш бу, пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, цуьнан гонда асхьабаш бу, Анас дийцина, ша ву цигахь. ДӀахьуш дакъа дара, нах цхьа дакъа эцна дӀабоьлхуш бусулба нах бара, наха и хастийра, хьажахьа ма дика стаг вара, яъни, аьлла, цунна дика тешалла дира цунна. «فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وجبت». И элира, аьлла. «وجبت». Яъни, важиб ду иза. ХӀорш стагана дика тешалла деш бу, иза дӀаваьхьа нах, элчано боху: «وجبت», бас, кхин ма ца боху цо. «ثم مروا بأخرى». Юха жима Ӏийна шаьш иштта Ӏаш долуш иза. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума цо олуш, гӀорра олий, хӀуманаш хоьттуш ма ца хилла сахьабаш, цуьнца чӀогӀа хӀайбат долуш, гӀиллакх долуш, цуьнга атта хӀума хоттуш ма ца хилла цара, шайна хатта лиъча жимачо Абу Бакре олий, Абу Бакрс элчане хоттуш, Ӏалайхиссалам, я Ӏумаре олий, цуьнга хоттуьйтуш, даим цуьнца волчуьнга хоттуьйтуш, цхьа прямой тӀе а боьлхий ду, аӀрабаш бай, иштта атта хӀума хоттуш ма дацара, атта хӀума бохург ду, оьшург хаттар цара, делахь а, шаьш ца кхетта долу хӀума сразу, пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгал ца доккхуш дуьтур ма дацара, хӀума. Массо а хӀума дӀакхачош ма ву адамашка элча, Ӏалайхиссалам. Цундела сихлуш бацара уьш, и хӀун ду, хӀара хӀун ду. ХӀинца вай цхьаверг хуьлу, хийла цхьа хаттар хатта а хаьттина, хьо цунна жоп делла дале, ша хьадуьйцуш. Ша дика хууш хилча, хетта хӀунда хоьтту иза? Я и дуьйцуш лаьтташехь, и Ӏаддуьту кхин хӀума хоьттуш. Шена оьшуш хоьттуш ца хуьлу иза. Иштта ца хуьлу сахьабаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа хӀума аьлча, цуьнца татбикъе Ӏамадора цара, я шайн билгал ца доккхуш, цо дитинехь, цо и билгал даккхалц Ӏад Ӏараш юха-юха ца хоьттуш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дакъа а эцна уьш тӀехбевлира, хӀорш дахьан даккхар хастош, яъни, дӀаваьлларг дика стаг вара аьлла, стаг валахь, зуда ялахь, жаназа ю цигахь дуьйцуш дерг. Цунах лаьцна дика хӀума элира, وجبت, боху элчано. ثم مروا بأخرى, юха кхиниг эцна, кхин дакъа эцна, кхиниш бахара, яъни, цхьана ден чохь хилла сурт хуьлу хӀара. فأثنوا عليها شرا. Цунна вон дерг элира наха, яъни, цунна дика доцу хӀуманаш хьахийра цунна. فقال, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а элира: وجبت. Хьалха дикачу балхаца цара хастийнарг дакъа дӀадаьхьча, цигахь боху элчано: وجبت. ХӀинца кхин цхьа дакъа эца боьлхуш нах бу, цунна вочу агӀо, яъни тешаллаш ди наха, юха а элчано, Ӏалайхиссалам, وجبت боху. Цунна وجبت, хӀокхунна وجبت. فقال عمر, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Ӏумар ибн ал-Хаттаб хаьттира элчане, Ӏалайхиссалам: ما وجبت؟ ХӀун ду цунна важиб? Яъни, хьалха аьлларг, хӀинца аьлларг шозза ду وجبت. إذن ما وجبت يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم, элчано элира: هذا أثنيتم عليه خيرا. Дуьххьара дӀахьуш хен дакъа аша цунна дикачу агӀо тешалла ца дира, элчано, Ӏалайхиссалам. نعم, дира. فوجبت له الجنة. Ялсамани тӀехь ю-кх цунна. Яъни ялсамани гӀур ву. Тешалла ду иза элчано дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وهذا أثنيتم عليه شرا. И важа дӀахьучу хенахь цунна вон дерш ца дийцира аша? Иштта вара, иштта вара цунна вон хилар гӀиллакхаш дийцира аша. فوجبت له النار. ЖожагӀате гӀур ву иза. نسأل الله العفو. И аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга элира шайга, боху Анас: أنتم شهداء الله في الأرض. ХӀокху лаьтта букъ тӀехь Делан тешаш шу ду шуна. Аша дика дина тешаллица дика хир ду шуна стагана, аша вон дина тешаллица вон хир ду шуна. Цундела, المراد بالوجوب, кхузахь وجبت аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, аьлларг аьлла, Хьафиз Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, المراد بالوجوب الثبوت, яъни сецна чекхдаьлла цунна боху ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, وجبت боху, я ялсамани важиб сецна цунна, Далла тӀехь важиб хӀума ма дац и. АллахӀан важиб деш цхьа а хӀума дац. Ахь миллиард шарахь Далла Ӏибадат дина. Хьо сужудера хьала а ца гӀоттуш, хьан коьрта цӀов баллалц хьо лаьттахь сужудехь Ӏилча а, и стаг Дала вахьа а ваьхьа жоьжахати чу кхоьссича, АллахӀа цунна зулам деш вац, Делан халкъ ду. АллахӀа кхоьллина ду, АллахӀа зулам деш вац. Делахь АллахӀ Дала цхьанний иштта деш а ма дац иза. Вай бохург ду, АллахӀан цхьа а хӀума важиб дац. АллахӀан даим ша дуьнен тӀе ваьлча Ӏеса а волуш, эзар шарахь ваха а ваьхьа, Ӏеса лелавелла волуш волу стаг, шена лиъча Дала ялсамани вахийтича, АллахӀа зулам деш вац, цуьнан юкъа ялсамани, и лай, и шадерг цуьнан карахь хӀума ду и, субхьана. إذن وجبت бохург хӀокхахь, Далла тӀедоьжна бохург дац, АллахӀан тӀехь цхьа а хӀума дац, шена луъург деш ву, فعال لما يريد, шена луъург деш ву иза. يفعل ما يريد. فعال لما يريد. Шена луъург деш ву АллахӀ. Яъни, وما الله بظلام للعبيد. Лайшна цкъа а зуламе вац АллахӀ. АллахӀа шега диллина дац зулам. إذن хӀокхахь وجبت бохуш дерг, Хьафиз, яъни Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, المراد بالوجوب الثبوت. Яъни сецна цунна, ялсамани ю цунна боху ду, иза элчано, Ӏалайхиссалам, дина тешалла. إذن أنتم شهداء الله في الأرض, лаьтта тӀехь шу тешаш ду шуна Дела, Дела тешаш бохург ду, аша дина долу тешалла къобалдеш ду шуна бохург ду иза, лаьтта тӀехь. إذن, кхузахь цо хӀун гойту? Бусулба наха шайн бусулба ваша велча, я бусулба йиша елча, тезетахь, стаг дакъа дӀадахьале тешалла до-кх наха. Тешалла дар далил ду иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дакъа эцна боьлхуш бара уьш, царна хаза тешалла дича, элчано وجبت, важиб хили цунна. ВогӀа тешалла дича, وجبت، وجبت عليه النار، نسأل الله العفو والعافية. إذن бусулба стаг велча, вайна тӀехь хӀун ду? Цунна далахь хаза хӀума дийцар. Цунна далахь хаза хӀума дийцар. Хийла бусулба стаг хуьлу цхьадолу шен ледарлонаш хилча, важиб долчун, я Дала ма де аьлла долу хӀума лелош, Ӏеса волуш, я важиб кхочушдахь, Ӏеса стаг хуьлу. Но шен дика доцуш ма ца хуьлу бусулба стаг. وفي كل خير, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. ЧӀогӀа волуш волу ийман долуш верг бохург ду цигахь лууш дерг. ЧӀогӀа волуш волу ийман, чӀогӀа долуш волу дика бусулба стаг дукха веза, Далла гергахь везий ву иза, декъаза гӀийла пекъар бусулба стагал, яъни пекъар боху кхузахь хӀун ду, цхьа дин ца лелош, дин леладо цо шен важиб дерг, яъни кхин суннаташ лелош вац, кхин цхьа динан догӀура цхьа машгӀул вац иза. Я суннаташ леладо-кх цо, даӀиф ду-кх цуьнан ийман. Иза и даӀиф ийман долчул везий ву Далла гергахь, дукха веза Далла чӀогӀа ийман дерг. وفي كل خير, боху Элчано. ХӀорангахь диканна ду шуна. Яъни, гӀийла бусулба стаг дӀа ца ваьккхина Элчано, Ӏалайхиссалам, пескаш тӀе дӀа ма ца вайна цо. وفي كل خير. ХӀорангахь диканна ду шуна. Яъни, гӀийла волуш волу бусулба стаг дика ву шуна. أي مشرك، أي كافر، أي يهودي، نصراني, массара а дуьненна мел волу Дела цхьаъ веш боцуш болу, кхин болчу нахал массарал гӀоле ву иза. Яъни Дела цхьаъ веш воцуш волу керста стаг, мушрик хир иза, насрани хир иза, яхӀуди хир иза, ай стаг, комаьрша а волуш, нахана цо миллиардаш доькъуш, чӀогӀа дика стаг волуш иза, Робин Гуд хилла нехан хӀуманаш нахана дӀа а йоькъуш, шен жизнь йоьхкина лелаш стаг валахь, уггар декъаза волу, уггар гӀийла волуш волу, Дела цхьаъ веш ву иза. Кхин Ӏамалш сов яьлла вац, и хьарам мел дерг леладо иза, молуш, тухуш, кхуьуш, хьерваьлла стаг ву иза, но бусулба стаг ву-кх иза. Цхьанний хӀума луш вац, я лур йолуш вац, писар вала а вала, масала. Но Дела цхьаъ веш бусулба стаг ву-кх иза, мушрикал гӀоле ву-кх иза. وفي كل خير. وفي كل خير. Иза цунах хьахо дика хӀума доцуш карор дац вай дукхачу хьолахь. Цундела бусулба стаг велча, вай цунна дан далахь, хаза тешалла дар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: أنتم شهداء الله في الأرض. Лаьттахь шу Делан тешаш ду шуна, деш хилча. Стаг велчи, зуда елчи, и цунна девзаш долу вайн дика куц далахь, комаьрша и хиллехь, цунна комаьршо хьахор ю вай. МашаАллахӀ, комаьрша стаг вара хӀара, я комаьрша зуда яра хӀара, лулахь мегаш яра хӀара, я лулахь мегаш вара хӀара, тарлуш вара хӀара адамашца, юьртахь ятта къуьйсуш, латта къуьйсуш вацара, цхьаьнца тхов къуьйсуш, ков къуьйсуш вацара. Маьрша стаг вара хӀара, бусулба стаг, дика хӀума хьаха деза цунна. Я ламазе вогӀуш вара иза. Цунна вон хӀума а далахь, я Ӏаддитта вонаш вай хьехаде ма ца боху. Цунна дика хӀуманца ахь дина тешалла пайде хилар, хӀокху хьадисо гойту вайна. Вон хиллехь, ахь вон хӀуманаш хьахийчи, хийла цхьа стаг чӀогӀа зала, зуламе а волий, бале а волий хуьлу, массара цунна вон дерг бай ца олуш и велча, وجبت له. Цунна важиб хили боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахати. نسأل الله العفو والعافية. Иза хӀокхахь и тешалла дарехь, нийса тешалла ду кхин тӀе дан дезаш. Хьайн цунах лаьцна дийца дацахь, яъни дика хӀума ца хаьа цунах лаьцна, вон хӀума ца хаьа, велларг стаг ву, зуда ю, оцу охьавиллинарг, хьан веана тешаллаш дар тӀехь дац, хӀинца цхьаболчу нахана чӀогӀа моде яьлла, цхьа воккха стаг хьан а вогӀий, кезетахь, суна сайна дайна хӀума ду иза. Охьайиллина дакъа ду, хьан а веана, цхьамма тешалла деш ву иза, воккха стаг ву иза. ХӀара велларг, боху цо, дика стаг вара, къонах стаг вара, Сибрехь дуьйна шена вевзина вара хӀара, комаьрша вара хӀара, ламаз-мархаца вара хӀара, и диканиг де олуш вара хӀара, иштта къонах вара иза, доьналла долуш, стагана гӀо дина, цо цунах чӀогӀа къонах хӀуманаш дуьйцу, тӀехьа мохь бетта зуда яра иза. Зуда ю охьайиллина. ХӀара цунна тешаллаш деш ву. Иза къонах вон вац, цо хьавуьйцуш. Юха олу зуда яра хьуна иза. Кхийти и шига бохучу. Зуда ялахь кхий дика ду-кх, дерзийцучу. Яъни тешалла. Цунна елларг зуда юцахь, и стаг вуцахь, дӀа а хӀоьттина, тешалла деш ву, шена тӀедоьжна моьтту цунна хӀун къа дийцина дийцар. Аса иштта дийцар дац цигахь лууш дерг. Цуьнгахь дан а доцуш долу куьцаш, яъни, къонах вара боху цо, дика стаг вара боху, леташ вара, массо а ма дара цуьнгахь, тӀехӀуттуш вара иза, комаьрша стаг вара иза, муха вара, зуда ма ю елла. Сибрехахь цуьнга, Сибрехахь йина яц жима зуда. Субханал Малик. Иза тешалла дечу хенахь нийса тешалла дар, хьайна девзаш долу цуьнгахь дика хӀума дийцар, куьцаш ца биттар. Ахь тешалла дичахьана, ай, тешалла хьаоьцуш ма дац. Куьцаш царна, масала, ван воцушехь, хьоьга баха ма ца баха, хьан а веана, велларг стаг ву, комаьрша вацара иза. Но ламаз-марха дика долуш вара кхин. Комаьрша вара ма бахахь цунна, и ца хиллехь, ламаз-марха хьахаде цунна дика дина, доцург ца дуьйцуш цунах. Диканиг доцуш хир ма вац иза. Масала, Ӏибадат дика долуш вара хӀара. Я комаьрша вара Ӏибадатан жима ледара вара. Суннаташна ледара вара иза. ЧӀогӀа комаьрша стаг вара, азе ма ду тешалла, хьайна девзаш долу тешалла. Хьайна ца хаьа цунах тешалла дан. Ал-авла, бусулба стагана тӀаьхьа дерг хӀун ду? «Фалякъулил хайр», дика хӀума алийла цо, «ав лиясмут». Я вист ца волуш Ӏад Ӏайла. Шена дан дацахь тешалла. Шен дан далахь, дика хӀума алийла цо, иза бусулба стагана пайде ду иза. Иштта, АллахӀ Дала шу умматан васатан дина ша, юккъера уммат. Шу хилархьама нахана тешаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, цига хьадисехь билгал ма дира: «Антум шухадауллахи фил ард». Лаьтта тӀехь тешаш ду шу, ай ал-мухатибуна бизалик минас-сахьабати. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь асхьабашка аьлла ду иза. Изан, ва ман кана Ӏала дарбихим, ай ман кана Ӏала сифатихим минал ийман. Къемат де даллалц оцу асхьабашийн сифат царний, церан ийман царний, церан иӀтикъад царний, уьш ма-бахара баханаш кхидерш бу уьш. Яъни нагахь санна, хьо ахӀлус-сунна валахь, аса Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан, суннатца хьо Ӏамал еш, оцу сахьабийчух Ӏамал хьо таръян гӀерташ, цаьрца хьо масал лаца гӀерташ, оцу некъаца хьо велахь, тӀаккха хьо ву и шахӀид. Иштта вацахь, амма вайца вийцинарг санна, цхьа стаг ву, зуда ю, цо хьанна тешаллаш дан, иза цхьа шахӀид вац, цуьнгара вац, дӀа Ӏам къобалдеш дац. Шахьада хьаьнгара къобалдийр ду АллахӀ Дала? Хьакъикъатан ахӀлус-сунна болчаьрга. ХӀунда АллахӀ Дала: «Кунтум хайра умматин ухриджат линнас», шу уггар дика хир долу уммат дара нахана юкъахь гучудаьккхина. Яъни Элчан, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабашка бохуш ду иза. Изан Элчане, Ӏалайхиссалам, асхьабашка бохуш дерг, уьш бахханчу некъа тӀехь воьдучун бен дац. Уьш бахханчу некъа тӀехь. Къуръан, суннат царна. Къуръан, суннат царна. Юха и васат хилар, юккъера барам аьлчи, юккъера барам вайн ма-хаъара, уггаре нийса, уггаре дика меттиг, юккъера меттиг ю стагана. Амма вай хьалха дӀадаханчу аятехь вай ма-дийццара, АллахӀ Дала шен Къуръан чохь ма-аллара иза: «Фаин аману бимисли ма амантум бихи факъад ихтадав». Аша ийман диллахь, яъни цара ийман диллахь, аша ма-диллара, уьш нисбелла, яъни сахьабашка бохуш ду цигахь, оцу асхьабаша санна, суннатца, Къуръан, суннатца царна Ӏамал йинехь, факъад ихтадав, шу нисделла, нийса верг, тахана муьлххачу тоба, арз тоба, хӀара тоба, массо а тоба, гӀо дуьхьа мел йолу тобанашка бекъабелла болу бусулба нах, ахь цаьрга хаьттича, ша верг ахӀлус-сунна ву уьш. Ша ахӀлус-сунна ву, шиӀаш боцуш. ШиӀаш боцуш, кхин а мел болчо, муьлхха фиркъаша шаьш ахӀлус-сунна вал-жамаӀат ду, шаьш доцуш, кхиберш бусулба шичой, махчой бу, бусулба вежарий тхо дерш бу. Ана хӀора иштта шен заӀамхо. Нийса верг воцург вайн муха каро веза цу юкъахь? Хьо нийсачу некъа тӀехь ву я вац хаьа. Изан АллахӀ Дала Къуръан чохь хьааьлла-кх иза: «Фаин аману бимисли ма амантум бихи факъад ихтадав». Жуьгташка, насарашка аьлла дара иза АллахӀ Дала аслан. Уьш а, бану Исраилаш балахь, кхин балахь, муьлххачарна а Ӏамма ду иза. Нисвелларг мила ву? «Бимисли ма амантум бихи», аша ма-диллара ийман диллинарг. Яъни сахьабашка бохуш дерг. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаший сунанаш царний, яъни оцу суннат царний, Къуръанца дӀабаханарш, а цуьнца нислур ду. Шайца цхьа юкъахь къовсам хилча, шу юхадогӀийла Къуръаний, суннатий, АллахӀа ма-аллара, Ӏазза ва жалла. ХӀора къонах, хӀора стаг, зуда, хӀора адам къематчу дийнахь АллахӀ Дала шена дукха безачаьрца гулвийр волуш ву, сийдолу Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «Ал-маръу маӀа ман ахьабба». ХӀора къонах, стаг, зуда ду цу юкъа догӀуш, шайна дукха безачаьрца хир бу, яъни динехь. АллахӀ Дала шен Къуръан, суннатца Ӏамал яра, и даржо, и дийца, и ваьшна тӀехь дӀадахьа, пурба, ницкъ лойла вайна. Веза хир волчу Дала ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вайн дукха веза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца, цуьнан асхьабашца къематчу дийнахь гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.